En este video vamos a aprender a configurar Django con diferentes motores de bases de datos, con SQLite 3 que viene por defecto, con MySQL, Postgres y SQL Server. Como SQLite 3 viene por defecto configurado con Django, nos basta con crear las migraciones para que se cree nuestra base de datos. Vamos a crear con el comando python manage.py make migration. Nos dice que no tiene cambios detectados, pero aquí ya nos señala en la parte izquierda que ya nos ha creado nuestra base de datos. Ahora vamos a aplicar nuestras migraciones con python manage.py migrate. Como podemos ver, se nos están creando todas las tablas que ya vienen configuradas por defecto con nuestro framework. Vamos a proceder a buscar nuestra base de datos. Y como podemos ver, aquí están todas nuestras tablas creadas. De esta manera ya tenemos configurada con SQLite 3. Ahora vamos a crear la configuración para MySQL. Pero primero vamos a separar las configuraciones de nuestras bases de datos para un mejor orden, debido a que para el ejemplo vamos a utilizar diferentes motores de bases de datos. Vamos a cortar esa configuración y vamos a ponerla en un archivo db.py. La pegamos aquí. El editor nos señala que existió un pequeño error debido a que no tenemos importada la librería OS. La importamos. Ahora nos señala nuestro directorio base, que lo tenemos aquí. Y el editor deja de señalarlo como un error debido a que ya lo estamos solucionando. Aquí vamos a configurarlo como SQLite 3. En nuestro archivo de configuraciones y nuestra base de datos, database, va a ser igual a SQLite 3, sin olvidar que debemos de importarlo. From.db vamos a importar todo. Y como ya encuentra el mismo nombre, ya nos deja de quejar. Vamos a aplicar de nuevo, vamos a crear de nuevo las migraciones y vamos a ver que no tenemos ningún error. Como podemos ver, nos dice que no existen cambios detectados, debido a que no han sido afectados los modelos para que encuentre cambios nuevos. Ahora vamos a tener que cambiarlo en este archivo solamente nuestra variable, el archivo de configuraciones, y ya tendríamos todo configurado. Bien. Para MySQL tenemos que instalar nuestra librería. Pip install MySQL Clean, que es la librería que nos va a ayudar a realizar la conexión. La instalamos. Y ahora vamos a proceder al archivo de configuración, que sería este. En nuestro archivo db vamos a crear la configuración para MySQL en donde van a pasar las diferentes variables: el nombre, el host, el usuario, el password y el puerto, que por defecto es de 3306.
Vamos a crear nuestra base de datos con el nombre de Django Admin LT. Una vez creada nuestra base de datos, procedemos a cambiar en el archivo de configuraciones. Nuestro host es localhost, mi usuario es root y por defecto tengo sin contraseña. Ahora en el apartado de MySQL procedemos a copiarlo. Ahora vamos a crear nuestras migraciones. Como podemos ver, nos dice que no tenemos ningún cambio detectado. Vamos a aplicar nuestras migraciones para que se creen las tablas en nuestra base de datos. Como podemos ver, se empiezan a crear nuestras tablas en nuestra base de datos y vamos a corroborar. Procedemos a actualizar y vemos que todas nuestras tablas ya se encuentran en nuestra base de datos. Vamos a parar nuestro servidor. Ahora vamos a realizar la configuración para trabajar con Postgres. Para ello tenemos que instalar ps-jacob-g2, que es la librería la cual nos va a ayudar a realizar dicha conexión. Procedemos a instalarla. Y vamos a crear nuestras configuraciones de Postgres. Vamos a crear la base de datos. Vamos a crear nuestra base de datos con el mismo nombre. Django Admin LT. Vemos que nuestra base de datos ya se ha creado. Vamos a aplicar las migraciones. En nuestro nombre de base de datos es en donde debemos cambiar. Por defecto es localhost, mi usuario es Postgres y mi password vamos a cambiar. En nuestro archivo local.py vamos a cambiar MySQL por Postgres, que es la base de datos la cual vamos a utilizar ahora. Vamos a crear nuestras migraciones. Como podemos ver, no existe ningún fallo al momento de realizar la conexión y nos dice que no tenemos ningún cambio detectado. Ahora vamos a aplicar las migraciones para que se creen las tablas en nuestra base de datos. Como podemos ver, ya se han creado las tablas en nuestra base de datos y vamos a comprobar. Y procedemos a ver que ya se encuentra realizada la conexión con Postgres. Ahora vamos a realizar la configuración con SQL Server. Para ello necesitamos de una librería que nos ayude para la conexión, la cual vamos a instalarla. En la descripción de la librería nos señala que es compatible con Django 2.2 o más nuevos, así como PY o DBC, una librería de la cual depende, la cual tenemos que instalar primero. Siguiendo los pasos de instalación, primero tenemos que instalar esta librería y después la que nos va a ayudar a realizar la conexión. Vamos a instalarla primero. Listo. Y ahora la última librería. Listo.
Ahora vamos a realizar nuestra configuración para poder conectarnos con dicho motor. En deber. Ahora tenemos SQL Server. Procedemos a copiarla. Listo, ahora vamos a crear nuestra base de datos. New Database. Vamos a ingresar en Django, admin, lt. Procedemos a crear. Una vez creada nuestra base de datos, vamos a proceder a configurarla. Lo que tenemos que cambiar en este apartado va a ser el nombre de nuestra base de datos, nuestro usuario, si se creara otro, nuestra contraseña y nuestro host. Si no conocemos estos parámetros en SQL Server, nos vamos a ir al apartado de seguridad, en Logins, y vemos que aquí tenemos a nuestro usuario SEA. Le vamos a dar en propiedades, y vamos a proceder a cambiar la contraseña. Vamos a poner la 1 por defecto, admin 123. En este apartado les sugiero poner una contraseña robusta. Esta contraseña es solo para el tutorial. Y damos en OK. Una vez hayamos cambiado, vamos a proceder a ingresar con dicho usuario. Vamos a proceder a ingresar con SQL Server. Nuestro usuario va a ser SEA y la contraseña que habíamos ingresado anteriormente, admin123. Como podemos ver, nos hemos conectado con éxito. Ya tenemos nuestro usuario, nuestra contraseña en este caso, admin123. Ahora nos falta el nombre de la base de datos, la cual igual ya tenemos, Django admin lte. Ahora nuestro hostname. Para ello procedemos a dar clic derecho y como podemos ver aquí nos dice nuestra conexión, nuestro servidor, nos va a decir el nombre, lo cual vamos a proceder a copiarlo. Y esas serían todas las configuraciones que hay que hacer. En este caso, en nuestro driver estamos utilizando SQL Server Native Client 11.0, la cual podemos referenciarlo en la documentación de la misma. Aquí tenemos los diferentes drivers que podemos utilizar. ODBC Driver, SQL Server Native Client, el cual lo vamos a realizar. Si nos registrase algún inconveniente, tendríamos que instalar cualquiera de los 3 drivers, los cuales nos señala en la descripción del proyecto de esta librería. Por ejemplo, aquí nos dice descargar y procedemos a descargar e instalarlo. Vamos a proceder a crear las migraciones para ver si no tenemos ningún tipo de inconveniente. Como podemos ver, no nos da ningún tipo de inconveniente. En nuestro archivo local y nos dice que no tenemos ningún cambio detectado. Vamos a proceder a aplicar las migraciones. Se empiezan a crear las migraciones y vamos a ver en nuestra base de datos, en el apartado Database de Django admin lte, nuestras tablas, y procedemos a ver que tenemos ya nuestras tablas en nuestra base de datos.